Қайырлы күн, құрметті әріптестер. Халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасы жүзеге асыру және мемлекет басшысының тапсырмаларын іске асыру шеңберінде Қазақстан Республикасының президенті жанындағы орталық коммуникациялар қызмет алаңында Алматы облысының әкімінің қатысуымен баспасөз мәслихатын бастаймыз. Спикер ел тәуелсіздігінің 30 жылдығын облыс қандай жетістіктермен қарсы алып отыр? Өңір індетпен қалай күресті? Облыстың биылғы жылдың 10 айындағы әлеуметтік экономикалық дамуы қандай деген тақырыптарды қамтып баяндама жасайды. Еске сала кетейін, баспасөз мәслихатымыздың белгіленген уақыты шектеулі. Баяндама уақыты 15 минут, одан әрі сұрақ жауап бөліміне көшеміз. Амандық Аппасұлы, қош келдіңіз. Сізден толыққанды ақпарат күтеміз және де журналистердің сауалдарына нақты жауап күтеміз. Сөз сіздің өзіңізде, мархабат. Құрметті журналистер, биыл барша қазақстандар үшін айрықша жыл. Еліміздің тәуелсіздігіне 30 жыл толады. Осы мерейтойлық күнге Алматы облысы жақсы нәтижелермен жетті. Мәселен, жалпы өңірлік өнім көлемі 35 миллион теңгеден 3 триллион 700 миллиард теңгеге дейін ұлғайды. Өнеркәсіп өнімін шығару 9,5 миллион теңгеден 1 триллион 200 миллиард теңгеге дейін өсті. Ауыл шаруашылығының жалпы өнімі биыл 1 триллион теңгеден асады деп жоспарлап отырмыз. 30 жыл ішінде 14,5 миллион шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілді. Бюджетке түсімдер 1997 жылғы 11 миллиард теңгеден 742 миллиард теңгеге дейін өсті. 30 жылда облыс экономикасына 6,5 триллион теңге инвестиция салынды. Бұл елбасының тапсырмасына сәйкес қабылданған индустриялық, инновациялық даму бағдарламасының арқасында мүмкіндік болды. Благодаря этому появились крупные брендовые предприятия Coca-Cola, LG Brands, Hamle, Philip Morris, GTI, Foodmaster, Danone, Adal, Knauf, Gibbs, Efes. Из 19 проектов транснациональных компаний по республике 9 на общую сумму инвестиций 290 миллиардов тенге реализуется у нас. Из них уже реализованы 4 проекта Marvin Food, Lukoil, Villa, Feedmills. Все они высокотехнологичные и ориентированные на экспорт. И сегодня с полной уверенностью можем сказать, что обрабатывающая промышленность является локомотивом развития нашей области, где рост составил 14,3%. В текущем году в рамках послания главы государства, единства народа и системной реформы, прочная основа процветания страны, нами продолжена работа по восстановлению роста экономики после пандемии, привлечению инвестиций и увеличению доходов населения. Благодаря принимаемым мерам по итогам 10 месяцев во всех основных отраслях экономики наблюдается стабильный рост. В обрабатывающей промышленности запущен цементный завод «Алацем» мощностью 1,2 миллиона тонн с объемом инвестиций 47 миллиардов тенге. Также введен завод по выпуску безалкогольных напитков «Пуре Паск». До конца года планируется запуск предприятия по производству и глубокой заморозке плодовочной продукции «Фроска», 2 заводов по производству стройматериалов «Алюгал» и «Азия Темир ЛТД». К концу года объем промышленной продукции превысит 1 триллион 300 миллиардов тенге, несырьевой экспорт достигнет 390 миллионов долларов США с ростом на 6%. Ауыл тұрғындарының табысын арттыру және азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында агроөнеркәсіптік кешенді дамыту бойынша шаралар қабылдануда. Ағымды жылы мемлекеттік қолдауға 50 миллиард теңгеден астам қаражат бөлінді. Оның ішінде 43 миллиард теңге субсидиялар мен 15 мың шаруашылық қамтылды. Облыста ауыл шаруашылығы дақылдарын алқабы 972 мың гектарға жеткізілді. Оның ішінде қант қызылшасы 16 мың, жүгері 95 мың, картоп 40 мың гектардан асты. Біз 2025 жылға дейін қант қызылшасы алқабын 53 мың гектарға дейін ұлғайту есебінен өндіріс көлемін 2 миллион тоннаға дейін жеткізу жөнінде ауқымды міндет қойып отырмыз.
Ол үшін жалпы өңдеу қуаты жылына 1 миллион 100 мың тонна көксу және ақсу қант зауыттарын жаңғырту жоспарлануда. 2030 жылға қарай суармалы жер көлемін 3 миллион гектарға дейін ұлғайту туралы президент 2019 жылғы жолдауындағы тапсырмалары аясында облыс бойынша 138 мың гектар қалпына келтіру жоспарлануда. Соңғы 3 жылда аймағы 39 мың гектар бұрын шығып қалған суармалы жер тартылды. Ағымды жылы 14 мың гектарды қалпына келтіру үшін 6,3 миллиард теңге ирригациялық құрылыстарына күрделі жөндеуге жүргізілді. Ислам даму банк есебінен Ескелді және Ақсу аудандарында суару жүйелерін қайта жаңғырту жасалуда. Өткен жылмен салыстырғанда мал мен құс саны орта есеппен 2%-ке өсті. Мал қыстауы үшін облыс жем, шөп толық қамтамасыз етіліп, 5,3 миллион тонна азық дайындалды. Маңғыстау облысының зардап шеккен фермерлеріне гуманитарлық көмек ретінде 54 вагон шөп жіберілді. Барлығы 117 мал бордақылау алаңы және 84 су тауар фермасы жұмыс істейді. Соның себебінен ет өңдеу кәсіпорындарының жүктемесі 72%-ке, сүт заводтары 85%-ке жетті. Агроөнеркәсіп кешенінің қайта өндірілген өнімдерінің экспорты 25%-ке өсіп 97 миллион ақш долларын немесе жалпы агроөнеркәсіп кешені экспортының 73%-тен құрды. Жыл соңына қарай ауыл шаруашылығының жалпы өнімі алғаш рет 1 триллион теңгеден асады. В целях сдерживания цен на социально значимые продовольственные товары нами реализуется комплекс мер антиинфляционного реагирования на 2021-2024 годы, принятые правительством в сентябре текущего года. Для формирования фонда и льготного кредитования из местного бюджета выделено 3,7 миллиарда тенге. Из них 3 миллиарда тенге направлено на льготное кредитование субъектов предпринимательства по ставке 0,01%, 700 миллионов тенге на закуп около 9 тысяч тонн продукции. Вопрос сдерживания цен является приоритетным и находится на особом контроле. Одним из важных факторов обеспечения устойчивости экономики является развитие малого и среднего бизнеса. Сегодня у нас действует более 128 тысяч субъектов МСБ, где занято 269 тысяч человек. За 9 месяцев в бюджет поступило 144 миллиарда тенге. Это почти в 1,8 раза больше аналогичного периода прошлого года. В рамках действующих программ поддержку получили свыше 3000 предпринимателей на сумму 26 миллиардов тенге. По итогам года объем выпущенной продукции и оказанных услуг субъектами малого и среднего бизнеса достигнет 2 триллионов тенге, а их доля в ВРП достигнет 34,3%. Таким образом, задачу, поставленную главой государства по достижению к 2025 году 35%, мы можем выполнить уже в следующем году. В сфере строительства по программе «Нурлы жер» в текущем году запланирован ввод 1 миллиона квадратных метров жилья, из них уже на сегодня ввели 835 тысяч квадратных метров. Строится 271 жилых домов на 1824 квартир. Из них сданы в эксплуатацию 121 на 741 квартиры. Кроме того, частными застройками введены 13 домов на 952 квартиры. На сегодня квартиры получили 1307 семей, в том числе 327 многодетных и социально уязвимых. В области уровень охвата централизованным водоснабжением является одним из высоких в республике и составляет 98,3%. В этом году мы доведем до 99,5%. или 685 населенных пунктов. Продолжается работа по газификации населенных пунктов и перевод на газоотопление основных теплоисточников. В прошлом году нам удалось обеспечить
Доступ к газу 59% жителей области или 1,2 миллиона человек. В текущем году с подключением еще 13 населенных пунктов это будет уже 61%. В прошлом году были переведены на газ 3 котельни в городах Талдыкурган, Капчагай. В этом году еще 3 мы переведем на газ. В рамках ГЧП ведется установка 31 блочно-модульных котельных для 101 многоквартирных жилых домов, и эту работу полностью завершим в следующем году. Для улучшения экологии города Талдыкурган за счет местного бюджета на сумму 2,3 миллиарда тенге мы приобрели 55 новых современных автобусов на газе. Из года в год улучшается и качество дорог. В текущем году отремонтировано 316 километров дорог областного значения и внутрипоселковые дороги 154 населенных пунктов, на что выделено 47,3 миллиарда тенге. К концу года уровень дорог в хорошем и удовлетворительном состоянии достигнет 89%. Экономикадағы тұрақты өсу, инфрақұрылымдық жобаларды іске асыру және қабылданған әлеуметтік қолдау шаралары халықтың табыс деңгейін сақтауға, жұмыссыздықтың өсуіне жол бермеуге мүмкіндік береді. Еңбек бағдарламасы бойынша ағымды жылы белсенді жұмыспен қамту шараларымен 60 мың жұмыссыз және өзін-өзі жұмыспен қамтыған азаматтар қамтылды. Әлеуметтік көмекті жалпы сомасы 13 миллиард теңгеге 251 мың адам алды. Для решения проблем трехсменного обучения и взамен приспособленных школ в рамках предвыборной программы партии Нур Отан за 2021-2025 годы мы должны построить 115 школ. В текущем году из запланированных 17 введены 12 на 5400 мест, в том числе 6 частных. До конца будут сданы в эксплуатацию еще 5 школ. Кроме того, до конца года я имею в виду. Кроме того, проводится модернизация 137 школ, на что предусмотрено 11,3 миллиарда тенге. С начала года открыто 135 детских садов на 9590 мест. В целях достижения запланированного показателя по 100% охвату детей в возрасте от 3 до 6 лет детскими садами дополнительно предусмотрено 2,5 миллиарда тенге. В целом объем госзаказа по области составляет 42,5 миллиарда тенге, из них 34,3 миллиарда тенге – это средства местного бюджета. В сфере здравоохранения в текущем году введены 3 сельские врачебные амбулатории, всего строится 7. Для ликвидации дефицита врачей решается и жилищный вопрос медработников. С начала года мы им представили 127 квартир, до конца года еще 64 врача получат новое жилье. В рамках программы «Ауыл ел бесігі» отремонтировано 4 сельских дома культуры, открыто 3 парка, обустроены скверы в городах Талдыкурган, Уштобе. В сфере спорта всего по области построено 13 физкультурно-оздоровительных комплексов. Из них в текущем году введены еще 2, это в Балхашском, Райымбекских районах. Ведется строительство еще 4 ФОКов. В городе Талдыкурган открыт современный плавательный бассейн, не имеющий аналогов в Центральной Азии. Сегодня там уже занимается 1126 детей, их количество будет доведено до 2000. Строительство бассейна – это наглядный пример успешности работы по ГЧП вместе с предпринимателями. Құрметті журналистер, облыс дамуының бүгінгі күнге көрсеткіштері осындай, жыл соңына дейін барлық міндеттерді орындалатын боламыз. Сұрақтарыңыз болса, жауап беруге дайынмын. Баяндамаңызға рахмет. Құрметті әріптестер, сұрақ-жауап бөліміне көшеміз. Естеріңізге сала кетейін, регламент бойынша 2 сауалдан артық қабылданбайды. Осы регламентті сақтасаңыздар, өйткені кезекте 27 әріптестеріңіз тұр. Амандық Апасұлы, биыл ел тәуелсіздігінің 30 жылдығы, осы айтулы белес тұтас Қазақстанның үлкен аймағының бірі Алматы облысы үшін не берді? 30 жылдық дегенде облыс туралы ауыз толтырып айтатын жетістіктер бар ма? Мен баяндамамда айтып кеттім, өте жақсы, үлкен, сондай жетістіктер бар. Оның бәрі, мен айтқанда, елбасының үлкен сондай жақсы бағдарламаларының арқасында қазір мемлекет басшысы
соның бәрін жаңадан жаңғыртып, тағы да сондай жақсы бағдарламаларды іске асырып жатыр. Соның бәрі өңірде ең бірінші біздің Алматы облысы, өздеріңіз білесіз, халқы 2 миллионнан астам, 80% ауылды жерде тұрады. Сол 30 жылдықтың ішінде жолдарда жасады, ауыз сударда жеткізді, мектептер салынып жатыр, балабақшалар жаңағы айтқандай, ауруханалар, соның барлығы, мынау өндірістен инвестиция тарту, жаңа жұмыс орнын ашу. Өткен жылдың өзінде біз 60 мың жұмыс орнын аштық. 60 мың. Жаңа үлкен мынау инвестициялық жобалар іске асырылып, инвесторлар келіп, тағы мынау іске қосылғандарды мен айттым. Тағы мынау алдымыздағы жыл, осы жылдың ішінде, келесі жылда уже сала бастаған. Қазір мынау жобалық, сметалық құжаттамаларын дұрыстап жасап жатқан сондай жобаларда өте көп. Енді Алматы облысы ол аграрлық өңір, елбасы біздің алдымызда үлкен сондай міндет қойған. Бұрын Талдықорған өңірі ол Қызылша өңірі болған. Мынау Жаркент өңірі жүгері, соның бәрін біз алқаптарын көбейтіп, жаңа айттым ғой мен, 2 миллион тоннаға дейін жеткізейін деп жоспар жасап отырмыз. Сондай жақсы халыққа жасалған істер 30 жылдың ішінде істелді. Талдықорған қаласы біздің Алматы облысының орталығы кезінде, облыс орталық кеткеннен кейін жағдай өте төмендеп, ауыз су, жылы су болмай, жарық болмай, соның бәрі қазіргі кезде қараңыз, халықтың саны 98 мыңнан 200 мыңға дейін жетіп, қазір қандай керемет қала болып шықты. Соның бәрі 30 жылдықта уақытында істелген істер. Көп рахмет жауабыңызға. Также, Амандык Капасович, всем известна радостная новость. Рождение 19-миллионного жителя страны. Это непосредственно связано с вопросами трехместных школ, большого количества очередников на жилье. Скажите, пожалуйста, как решается этот вопрос? Действительно, у нас на сегодняшний день самая густонаселенная область. До переписи населения у нас составляло население 1 миллион 100 тысяч человек. И что интересно, причина возникновения трехсменных школ на сегодняшний день у нас 50 с лишним. Начало года у нас было 49 их. И постоянно растет. Но в то же время мы строим очень много. Один год мы сдали 34 школы. Из них больше половины было направлено на ликвидацию трехсменных школ. И сейчас, как сегодня я сказал, мы строим. Последняя дорожная карта, инициированная главой государства, она здорово нам помогла. Там уже мы строим школы не 1200 мощностью, как раньше были самые большие, по 1500. И уже практически все вопросы решены. На следующий год они тоже будут сданы в эксплуатацию. Это очень здорово поможет по ликвидации трехсменных школ. Основное количество трехсменных школ, они возникают по двум причинам. Первое – это большая демография, то, что рождаемость большая. У нас ежегодно в области количества рождаемых детей, новорожденных, где-то 45-50 тысяч. И мы посчитали, количество ученических мест каждый год у нас увеличивается на 20 тысяч. Представляете? Поэтому, да, действительно, некоторые школы, если мы их буквально 5 лет назад, она была двухсменная, в связи с тем, что, только что я сказал. И вторая причина – это то, что внутренняя миграция. К нам в Алматинскую область, особенно вокруг Алматы, районы, последняя перепись показала, если до переписи было там 220-200 тысяч, сейчас уже под 300 тысяч населения. Буквально такой рост идет. Но тем не менее мы над этим работаем. И второй вопрос, то, что по жилью. И особенно после этих хороших программ, я считаю, Нурлы жер, и это то, что кредитное жилье, арендное жилье, то, что эти 10, 20, 25, потом другие эти программы очень хорошие, доступные для людей, очередность у нас резко возросла. На сегодняшний день 54 тысячи человек, и она все время растет. Но мы работаем над тем, чтобы эту очередность ликвидировать.
И мы примерно посчитали, если мы 1 миллион квадратных метров сдаем, ежегодно жилья в этом году будет. Впервые мы достигнем этого показателя. Вот. И в нем, внутри него мы должны обязательно по госпрограммам, для того, чтобы очередники получали, вот, мы строить не менее 250-300 тысяч квадратных метров жилья. И мы практически к этому подошли. Если мы будем ежегодно вот так сдавать, тогда очередность, ну, и двигается сейчас уже хорошо. Люди видят, люди верят и уже подают заявки, становятся в очередь и получают хорошее качественное жилье. И как бюджетное, так и коммерческие тоже строятся на нашей территории Алматинской области. У людей есть возможность покупать и коммерческое жилье. Спасибо за ответ. Следующие два вопроса направила Айжан Джайлаубаева, лидер КИЗ. Недавно для Талдыкургана были приобретены новые автобусы на газе. Решена ли полностью проблема износа общественного городского парка? Ну, полностью, конечно, она не решена. 55 автобусов не может решить. Почему мы на это пошли? Ну, я сказал, что город Талдыкурган, у него численность была около 100 тысяч. Сейчас около 200 тысяч. Последняя перепись покажет. У нас есть перевозчики, но, конечно, их возможности не такие, как в Алмате, как в Нур-Султане или в других крупных городах. Они не могут взять кредит, на кредит приобрести эти автобусы, они очень дорогие. Они приобретают, но такие, знаете, вот ездили по городу Талдыкурган, я не хочу никого обижать, эти страны, откуда они были куплены, они не столь комфортабельны и не так удобны для людей. И как с момента назначения меня акимом, я все время мечтал и хотел приобрести, чтобы в Талдыкургане красивые автобусы ходили. Вот, наконец, мы это решили через СПК. Вот, 2,3 миллиарда тенге выделили, заключили с нашим заводом с Кустаная. Я там был на заводе, посмотрел эти автобусы. И 3 вида автобусов мы купили. Потому что на главных улицах 10-метровые, 8 и 6 метров на таких узких улицах. По нашему дизайну покрасили, и они, самое главное, на газе. Вот, пока у нас одна газовая заправка, и мы постепенно будем каждый год вот так приобретать и автобусный парк менять. И перевозчики очень навстречу пошли, ну, для них такая-то. И в лизинг мы им отдали, в лизинг. Но за ними смотрим, как за своим транспортом. Недавно я проезжал по городу, видел, что грязный автобус. Я всех их остановил, повернул, пока не вымоет, и чтобы на линию не выходили. Чтобы люди чувствовали тоже. Талдыкурган сейчас современный город. Там и транспорт должен быть такой же. Красивый, чистый, удобный. Там внутри все есть. И для инвалидов, и для детей. Вот, и видеокамеры. Там никакого воровства, нарушений, ничего не будет. Поэтому такие автобусы ездят в Талдыкургане. Спасибо. Аманда Капасович, на прошлом брифинге вы говорили, что в целях развития туризма аэропорт Шарала будет принимать крупные самолеты типа Боинг. Как сейчас обстоят дела, когда завершится реконструкция, и каковы перспективы? Наконец-то правительство пошло нам навстречу. Вот, первый транш, мы разработали проектно-сметную документацию. Я прошлый брифинг говорил о том, что сейчас очень хорошо идет развитие Алакуля, побережья, вот в районе села Коктума и Ахчи. И мы построили, учарали терминал новый, очень современный. Вот, но взлетно-посадочная полоса, она не соответствовала тем требованиям, которые необходимы, чтобы принимать самолеты типа Боинг, иностранные компании, потому что там и покрытие должно соответствовать, и аэронавигация. Мы разработали проектно-сметную документацию, и вот в этом году нам первый транш 4,7 миллиарда тенге выделили, сказали, что до конца года, если не освоите, следующий год будем смотреть. Мы все сделали, они работали нормально, компания хорошая. Недавно премьер-министр был, прямо мы туда на место ходили, смотрели, работа идет очень хорошо. И задача наша на следующий год до июня месяца закончить, до начала нового сезона отдыха. Вот. Почему это мы делаем? Потому что уже на сегодняшний день самолет летает с Нур-Султана,
несколько рейсов, с Алматы, с Талдыкургана. И к нам обращаются наши соседи из России, Омск, Томск, Новосибирск, для того, чтобы чартером прилетать к нам, чтобы их люди отдыхали на Алакуле. Мы все делаем для того, чтобы аэропорт соответствовал международным стандартам. И он будет. На сегодняшний день уже работы начаты. Жауабыңызға рахмет. Келесі сауалды Мадина Жатханбаева жолдапты. Шинлайном было вырублено более 100 огромных роскошных деревьев вдоль трассы Вытеген-Батыри. О защите Алматы в лице экоактивистов Салтанат Ташимовой, Сауле Кубжановой и другие подавали вам жалобу о принятии мер в отношении Шинлайн. Какие меры приняты? Вот я временами инвесторов заслушиваю, они к нам приходят, мы вместе комиссионно и всегда говорим, что вы будете делать, что будете инвестировать, какое производство у вас, для чего он, что вы будете выпускать. Шинлайн — это очень хорошая компания, которая практически завоевала рынок по молочным продукциям, особенно мороженое, Россию. Вот. Это наше, тем более у нас есть для них сырье. И они сказали: Амантай Габаш, помогите нам внешней инфраструктурой, сетями, мы вложим деньги и сделаем современное производство. И когда мы встречались, я всем инвесторам говорю, в начале своей карьеры я ездил в Турцию, изучал индустриальные зоны. Также вот в Татарстане мы были, смотрел. И в Турции что мне понравилось, индустриальная зона, у них четко, ясно каждому инвестору обозначено, что 15% территории должно быть озеленено. Не так, как в советское время. Железобетонный забор, везде асфальт, кругом вот это вот неликвидные железобетонные изделия или там металл, другие эти вещи. Все должно быть культурно, цивильно. И они сказали, кроме этого мы хотим вот этот проезжая часть перед за этим нашим заводом обустроить, там сделать благоустройство красивое, вложить туда деньги. А вообще они вкладывают, я сейчас на память, 36 или 37 миллиардов тенге на завод. И на вот это вот благоустройство они 300 с лишним миллионов тенге вложили. Если они снесли там, не снесли, убрали годами стоящие там несколько тополей и карагачей, которые они уже, практически это все заактировано. Вместо этого они посадили разных видов, вместе с ними и хвойные, и другие, 1000 с лишним деревьев. Я сам там потом, специально я не ездил, я не хочу это, мимо проезжал, я видел и про себя подумал, молодцы, что слово сдержали. Надо культура производства должна быть, а не так, что там где-то одно дерево снесли, и вот все из этого поднимать шум. Я думаю, очень правильно они сделали и хорошо сделали, и все производства так будет. То есть данный вопрос уже решен? Конечно. Угу. Телеканал СТВ, Григорьев Максим с нами на прямой связи. Максим, добрый день. Вы готовы задавать свои вопросы? Да, меня слышно? Да, мы вас слышим, ваши вопросы. Максим. Здравия всем участникам. Амандык Габасович, скажите, вы уже отметили в своем выступлении, что Алматинский регион реализует у себя много проектов транснациональных компаний. Что еще можно сказать о их планах в регионе? Да, вот в коротком докладе все не скажешь. Например, я вот хотел бы очень, и правильно, что такой вопрос, я рад, что вы задали. Например, Алматинская область, я говорил, мы имеем 1,3 миллиона голов крупнорогатого скота. Мы имеем 4,5 миллиона штук овец и коз, но не имеем качественную, хорошую переработку. И сейчас мы вот большую работу провели с немецкой компанией, 100-летней историей, Бауман, создали совместное предприятие «Жит Сухой». Наши люди съездили туда, они к нам приезжали. Мы им выделили земельный участок, сейчас подвели инфраструктуру. Сейчас проект на стадии завершения. После выхода с экспертизы они приступают к строительству. И вот это, вы знаете, есть поручение, чтобы не сырье экспортировать, а экспортировать продукцию с Казахстана. Есть экспорт мяса, но то качество, которое мы готовим для того, чтобы его посылать за границу, он не соответствует технологии той. Поэтому Бауман — это уже столетние истории, их производство будет
спокойно во все страны, особенно юго-восточные. И вторая компания – это Tyson. Это крупнейшая компания номер 1 по переработке крупнорогатого скота. Мы с ними тоже провели все переговоры, выделили земельный участок, с представителями с ними встретились. Но там, конечно, там и надо откормочные площадки, это целый такой кластер получается. И откормочные площадки, и кормовую базу, все надо создавать, чтобы они зашли в Казахстан. В этом нам очень здорово помогает правительство, потому что крупнейшие компании в мире. И они тоже зайдут в Алматинскую область. Тогда это тоже вот 2, хотя бы вот я назвал. Кроме этого, сейчас уже начали к строительству завода 67 миллиардов тенге в индустриальной зоне Арна. Вот, наши бизнесмены там же будут выращивать рыбу, и там же перерабатывать, и тоже 50% для начала будет уходить на экспорт нашей этой продукции. Я вот таких несколько проектов могу еще дополнительно назвать. В этом плане мы очень хорошо работаем. Вот, потому что Алматинская область действительно инвестиционно привлекательный регион. Спасибо. Максим, второй вопрос есть у вас? Либо уточняющий вопрос? Если нет, то мы переходим к следующему журналисту. Также телеканал СТВ, Капышева Айнур. Готовится телеканал Казахстан. Айнур, сөз сіздің өзіңізде, сұрақтарыңызды қоя беріңіз. Баршаңызға қайырлы кеш. Естіліп тұр ма? Естіліп тұр. Амандық Ғаббасұлы, менің сізге қояр сұрағым, осы Талдықорғанда олимпиадалық жүзу бассейні ашылды. Осы нысанға қарапайым халық бара ала ма? Оның қызметі тұрғындарға қолжетімді ме? Біз Талдықорғанда өте керемет сондай Олимпийский комитетпен жобасын барып, солардың келісімін алып, сондай жақсы Азияда бұндай бассейн жоқ деп оларды айтты. Біз салып іске қостық. Қазіргі кезде мен жаңа немде баяндамамда айтып кеттім, 1200-дей бала уже шомылып сол жерде. Анау жаттығушылар келіп, оларға пәтер беріп, біз бәрін жасадық. Но сондай анау неде телевидениеде кішкене халықтың сондай сұрақтары болды, неге біз кіре алмаймыз, неге бізде соған бара алмаймыз деп. Сосын мен тапсырма бергеннен кейін қазір анау жай қарапайым халық сол жерге барып шомылам дегенде соларға уақытын бөліп, былай бірінші маған көрсеткенде сағат кешкі 6-дан 10-ға дейін жұмыстан кейін әркім барып сол жерде абонемент алып шомылуға болады. Абонементті 1 күндік, абонементті 1 айлық сондай абонемент алып, отбасыңмен бірге, бала шағаларыңмен барлығың барып сол жерде шомылуға болады. Потому что бассейніміз действительно керемет, жақсы. Болашақта сол жерден олимпийский чемпиондар шығады деп ойлаймыз. Көп рахмет жауабыңызға. Қазақстан ұлттық арнасы. Нақтылы сауалыңыз бар ма? Жоқ, рахмет. Сау болыңыз. Қазақстан ұлттық арнасы. Шерхан мырза. Бүгін құрметті Амандық Ғаббасұлы, біздің редакциямыздың 2 сұрағы бар еді. Алматы облысында ауыл шаруашылығымен айналысатын нысандарда техникалармен қамту көрсеткіші жақсы екенін білеміз. Алдағы уақытта сервистік дайындау орталықтарын қай бағыттарда құрасыздар? Бірінші сауал. Екінші сауал, президент бірінде су шығыны көп өндірседен арылуымыз керек екенін айтқан еді. Облыста күріш алқабының көлемі қанша азайды? Сіз өткен жолы Балқаш ауданына барған сапарыңызда күріш алқаптарының суару жүйесін жаңғыртамыз дегенді айттыңыз. Оған қажеттілік бар ма қазір? Бірінші, мынау сервистік орталықтар, біз оны ең бірінші, жаңа мен айттым ғой, анау қызылшаны, содан кейін жүгеріні, содан кейін картопты, соның бәрін қалпына келтіру жасағанымызда, біз оларға анау крестьян орталықтарына не техника алып береміз деп, заманға сай сөйтіп уәде бергенбіз. Оған 11 миллиардтай теңге бөлдік. 11 миллиардтан астам. 11 миллиардтан астам біздің СПК мекемесімен бірігіп и лизингке сатып, жаңа автобустай сондай техника. Но комбайндар заманға сай, керемет, соның бәрін. Соның бәрі қазір жұмыс істеп жатыр. Но осы жыл өздеріңіз білесіз, өте қиын жағдай болды. Шөп
анау не дайындау. Ондай біз мынандай сервистік орталық озақтан құрмап едік. Сол үшін мен крестьяндармен кездескенде солар сұрады. Біздің аудандардың басшылары, крестьян ауыл шаруашылық орталықтардың басшылары барып Балқаш ауданынан шөп шабады. Шөп шабып, уже өзінің несіне апарат, хозяйствосына. Сол үшін сондай техника керек деп бізге ұсыныс жасағаннан кейін, қазіргі кезде біз бірінші осы өткен сессияда бөлдік, 300 миллиондай теңге бөлдік. Мына екеуін ашамыз. Біреу Балқашта, біреу Кербұлақта. Ана таулы жерде, сондай жайылым жерде де шөп шабады, и бәріне дайындап, сосын таратып береміз. Но бұл жұмысты әлі жалғастырамыз. Мына күріштің, мен Балқаш ауданына барғанда, о жерде кеңес уақытынан бері 10 мың гектар күріш егілетін. Қазір кішкене мынау су жетпегеннің арқасында басқа оның несі көлемі 7-8 мың гектарға дейін азайған. Сонда солар маған ұсыныс жасады. Амандық Абаш, анау су жүйелерін, каналдарын, соның бәрін каналдардың бәрін тазаласақ, су көп келгеннен кейін, сол баяғыдай 10 мың гектарға дейін көбейтсек. Анау суармалы жерлерге, бұрыннан суарған жерлерге су апарып не қылмасақ, онда ол жерде анау дүзі шығып, жерлер бәрі құрып кетеді. Сол үшін мен айттым, арнайы қаражат бөлеміз, су жүйелерін бәрін қалпына келдіреміз, и қайтып сол жаңағы 2-3 мың гектар бұлай суармалы жерлер жұмыс істемей тұрғандарды бәрін іске қосамыз деп айттық. Күріштің алқабын біз азайтпаймыз. Ол Балқаш ауданында. Бізде тағы мынау Қаратал ауданында бар, бір 2-3 мың гектар. Ол жерде кішкене бұлай күріштің несі алқабы азайып жатыр. Ол жерде мынау біз жаңа мен айттым ғой, ол аудандарда бұлай қызылша соларға сеуовратпен оны бұлай алмастырып жатырмыз. Жауабыңызға рахмет. Серік Жолдасбай, неге кезеді? Бұған дейін сіз Ұйғыр ауданын атауын өзгерту мәселесін жоғары жаққа жеткізем деп уәде беріп едіңіз. Өкінішке қарай аталған аудан әлі атауы өзгерген жоқ. Сіз жоғары жаққа бұл уәдеңізді орындап жеткіздіңіз ба? Мені екінші жыл осыны сұрап отыр. Мен айттым ғой, жеткіздім дедім. Бұл мәселе қазіргі кезде тұрып атқан жоқ, күн тәртібінде. Тем более қазір халықтың несі есеуі өтіп жатыр. Әлі біткен жоқ. Уақыты келер, мәселе көтеріледі. Жақсы, рахмет. Жыл сайын енді сұрай бергеннен бір нәрсе пісемін. Екінші сұрағыңыз. Рахмет, жақсы. Не қылмаңыз, сосын. Былайта звондасаңыз айтып беремін мен. Көп рахмет жауабыңызға. Айнұр Мұхади, Стан КЗ, бізбен тікелей байланыста. Айнұр ханым. Қайырлы кеш. Менің бірінші сұрағым. Соңғы 3 жылда Талдықорған қаласының әкімі 3 рет ауысты. Дастан Шалтабай 2018 жылы мамыр айында тағайындалып, 2019 сәуір айында қызметінен босатылды. Бұдан соң оның орнына Ғалымжан Әбдірайымов келіп, 2021 жылдың наурыз айында жұмысынан кетті. Қазір қаланы Ержан Жасыбаев басқарып отыр. Әкімдер не себепті жиі ауысады? Жаңа басқарушының қала ісіне егжей-тегжейлі араласуына қанша уақыт қажет? Қаланың әкімі бұлай ауысқан, ол мен ойлаймын, бір сондай жақсы әкім келіп жұмыс істесе менің қасымда, мен оған тоқы қуанам. Ғалымжан Әбдірайымовты ешкім жұмыстан қойған жоқ. Өзі бір уақыттан кейін ауырдым, ан жерім ауырады, мына жерім ауырады, ан жаққа баруым керек, ан жерде обследование жасауым керек деп қоймады. Содан кейін жібердік. Маған ондай әкім не керек, қандай қажеті? Таңертеңнен бастап, мына жерім ауырады, жап-жас жігіт. Жұмыс істесең істе. Сол үшін ол жұмыстан кетті. Қазіргі келген жігіт, ол мен 2001 жылы келгенде сол управление анау жол басқармасының орынбасары еді, ол кезде Меренков. Мен сол кезде көргенмін, осы жігіт өте ақылды,
іскер, берген тапсырманы жақсы орындайды. И мен соны өзім сол жұмысқа барш деп қоймай айтып, менің сұрағаннан келіп, қазір күні түні жұмыс істеп жүр, тым жақсы. Мен оның істеп жатқан жұмысына ризамын. Мен ойлаймын, Ержан бірталай жұмыс істейді. Сол неде. И командасы да қазір жақсы, өте. Жақсы жігіттерді алып алды. Бұрын істеген жігіттерді қайтып шақырып қасына. Мен ризамын жұмысына. Екінші сауалыңыз, Айнұр. Рахмет. Екінші сауалым. Облыста орналасқан Алакөл демалыс орны қарқынды дамуда. Десек те, Балқаш жағалауы туристерді қабылдауға дайын емес. Көл жағалауы жабайы демалыс орындарына айналуда. Мұнда қарапайым дәретхана, қоқыс жәшігі, киім ауыстыруға арналған кабиналар да жоқ. Не себепті Балқаш көлінде туризм дамымайды? Өте дұрыс сұрағыңыз. Дамиды. Қазір біз былай бас жобаны уже бітірдік. Мынау Сарқанд ауданы осымен араласып жатыр. Біздің және туризм басқармасы бар. Сонымен бірігіп, одан басқа біз республикадан қаражат сұрап, өзіміздің де қаражатымыз жергілікті бюджеттен бөліп, 140 километр жолды Талдықорғаннан Лепсіге дейін, ар жағында 20 километрдей судың, көлдің жағасына дейін жолын бәрін бітіріп жатырмыз. Қазір мынау жердің бәрін Алакөлдей бәрін таратып жіберген, барлық неге жеке меншікке. Соның бәрін қалпына келтіріп қазір, кімнің қаражаты бар, қандай жоба жасайды, соның бәрін қарап жатырмыз. Кішкене уақытта дәл Алакөлдің, Ақшидың қараңдаршы қазір. Барған халықтың бәрі таң қалады. Қандай керемет, еш үлкен курорттардан кем емес, дәл сондай қылып Балқашта жасаймыз. Ендігі жылы демалыс орнына қаражат бөліп, ана жобаның ішінде уже біз білеміз. Мен былай на память говорю, вот где-то 16 километр жол, 16 километр анау су нелері, жүйелері, электро құжаттары, соның бәрін уже санап қойдық. Түсінікті, рахмет. Сау болыңыз. Мадина Зейнулла, Первый канал Евразия, пожалуйста. Здравствуйте. В начале августа вы обещали, что подведете воду в 7 сел до конца года, и качество питьевой воды улучшится в 11 населенных пунктах. Скажите, пожалуйста, есть ли конкретные результаты на сегодняшний день вот по этим 7 селам и 11 населенным пунктам? Вообще у нас в целом считается, не в смысле считается, мы в этом плане большую работу начали уже давно. Ежегодно на паритете с республикой 50 на 50 выделяем деньги, разрабатываем проектно-сметную документацию. Уже мы где-то, если сельские населенные пункты, где-то 98% это лучший показатель в республике. Среди городских где-то тоже в пределах где-то 94, кажется, процента у нас обеспеченность качественной питьевой водой. Но у нас, вы знаете, Алматинская область большая, 742 населенных пункта. Вот. Еще остается у нас где-то 49 или 40 сколько-то населенных пунктов, которые не обеспечены качественной питьевой водой, но они все стоят уже включены в программу и в проекте. А вот эти 7, которые вы говорите, это новые водопроводные сети, а 11 это улучшение плюс к этому. Мы в этом году его завершим, тем более сейчас нам республика очень здорово помогает по вот это развитию регионов, и хорошие возможности появились. В этом году будет завершено. Хорошо, спасибо. Мой второй вопрос. Сейчас, секунду. Пожалуйста, поторопитесь, время пресс-конференции ограничено. В июле этого года обещали, что в Алматинской области будет построено 2 завода по, сейчас скажу, завода по производству строительных материалов. На какой стадии сейчас данные проекты? И есть ли уже какие-то конкретные результаты? Это 2 завода. Вот как я говорил, с Шинлайном вместе я встречался. Это крупнейшая российская компания. Они уже то же самое. Мы все время с инвесторами разговариваем, что все внешние сети мы им делаем, они завод строят, создают рабочие места. Это завод один по производству стекла, ваты жесткой, и второй по мимплите.
Это очень сейчас востребовано. Вы знаете, что технология сейчас в строительстве поменялась. Я сам строитель, как раньше, там 51 сантиметр стены никто не строит. Вот, строится из этих блочных таких конструкций и потом утепляется снаружи. Она очень востребована. Эти два завода практически уже или к концу следующего года, или началу 2023 года будут сданы в эксплуатацию. Спасибо большое. Азамат Сыздыкбаев, Казинформ, пожалуйста. Здравствуйте, Аманды Габасович. Расскажите, пожалуйста, о развитии специальной экономической зоны Харгос Восточные ворота, да? То есть какие проекты сейчас являются точкой роста и каковы перспективы дальнейшие? По СЭС Харгос Восточные ворота действительно вот это 2 года, период 20-21 пандемии, немного был спад, было тяжело, но мы этот период выдержали. Тем более СЭС Харгос, я хочу сказать, нам передали коммунальную собственность Алматинской области. И мы очень плотно с ними сейчас занимаемся. И уже первый результат, то, что мы вот буквально 2 месяца назад, там мы сдали завод в эксплуатацию по производству комбикормов. Потому что, вы знаете, тот регион, там очень много посевов с кукурузы. И оттуда можно отправлять и за границу, и постсоветские страны. Узбекистан, например, они. И в целом там имеется это на стадии договоров. Вот, там есть несколько зон, промышленная зона, логистическая зона. И уже бывшие инвесторы, сейчас же граница была закрыта, сейчас потихоньку возвращается и начинается работа по реализации этих проектов. И вместе с производством там строятся и складские помещения. Вот, уже тоже одна большая фирма, они уже заключили договор с Казпочтой, и вот эти вот поставки товаров из-за границы через Казпочту уже началось. Потихоньку работу начала. Но грузовой порт, там, сухой порт по перевозкам контейнерам, он не останавливался. А СЭС Харгос 2 года был в этом. Сейчас уже в течение 2 месяца где-то начал постепенно работу. Обороты набирать. Спасибо. Но проектов там очень много, и со временем будет реализовываться. Следующие 2 вопроса направила Арайла Мусербаева, информационное агентство «Мой город». На какой стадии переговоры по строительству Гейт-Сити, когда планируется начать строительство? Гейт-Сити, вы из прессы знаете, что действительно там много было разговоров. Это 4 города. Первый город это Гейт-Сити. И на сегодняшний день там около 38 миллиардов тенге потрачено на инфраструктуру. Это котельня, водозабор, газ, канализационные сети, электрические линии. Практически все готово. Все было на стадии только переговоров. Должны были инвесторы прийти и начать со строительства жилья. На сегодняшний день с крупной сингапурской компанией заключили договор, что они будут привлекать инвесторов на строительство жилья этого. Сейчас они уже начали с того, что пересматривают генплан заново, в соответствии, у них своя система, но адаптирована к Казахстану. Адаптирована. И первые инвесторы уже пришли. Совместно с Caspian Group они начали строительство 10 домов. Мы, в свою очередь, там зарезервировали земли. Сейчас наши казахстанские инвесторы, один из них BI Group, он хочет строить там быстро возводимое жилье. И у нас есть индустриальная зона Кайрат там рядом. На этой территории построить завод блочно-модульных панелей. Кроме этого, мы одно время для того, чтобы Гейт-Сити работал, эти сети работали, мы определили зону, индустриальную, промышленную зону там. И первый завод там, очень современная технология, уже каркас начали поднимать по заморозке фруктов и овощей. Это очень современная технология. Они обещают на следующий год уже его пустить в эксплуатацию. Уже этот завод начал строить.
уже первые объекты начали. Мы сейчас ведем переговоры о том, чтобы там уже начать объекты соцкультбыт. Это надо школу, раз жилье там появилось, детский сад. И недавно мой заместитель встречался с представителями из Катара для того, чтобы предложить им, чтобы на этой территории построили роддом. Потому что они нам выделяют деньги целевые, 18 миллионов долларов, и хотят построить вот именно в Илийском районе. Мы им предложили, чтобы в новом городе новый такой нужный объект, чтобы построили. Они сейчас на стадии рассмотрения. Также Райлам пишет, в социальных сетях жители жалуются на очереди и нехватку угля. Также, насколько я знаю, несколько журналистов хотят задать аналогичный вопрос. Аманда Капасович, прошу вас подробно прокомментировать данную ситуацию. А журналистов я попрошу заново не задавать вопрос касательно угля, внимательно слушать ответ спикера и не занимать эфирное время повторяющимися вопросами. Аманда Капасович, пожалуйста. Я сразу хочу обозначить, что дефицита угля в Алматинской области нет. Почему? Потому что этот вопрос я держу на личном контроле. И им начал заниматься. Я всегда говорю, как только в апреле заканчивается отопительный сезон этого года, я говорил, на другой день мы должны заниматься подготовкой к отопительному сезону следующего года. И у нас целая система в этом разработана. Вы знаете, что у нас огромное количество объектов соцкультбыта, жилья, это больницы, школы, детсады. Где-то твердое топливо нужно, где-то жидкое нужно, вот, где-то переведенный на газ. Мы все полностью взяли на контроль. И в то же время мы должны обеспечить дешевым, доступным углем, качественным наше население. Вот. И для этого у нас 77 тупиков действуют на территории Алматинской области. Мы заключили договора с компаниями, трейдерные или как они называют, вот, с ними, что они нам обеспечат своевременно. У нас где-то объем, мы посчитали в целом, этот объем уменьшается в связи с газификацией наших населенных пунктов. На сегодня 1 300 000, кажется. 1 300 000 тонн для населения. Мы на начало отопительного сезона, хотя мы в школы, больницы завозим 2-3-месячный запас, мы для населения завезли 70 с лишним % угля. Вот. Поэтому все, кто должен был завести себе, заготовить, они заготовили. Нигде очереди нет. Вот этот кадр, который показали в Сарузеке, женщина в этом ковше, и там показали, что в Алматинской области из-за нехватки угля лезут в ковш. Я до конца разобрался. Она там всю жизнь работает, занимается бизнесом, берет оттуда, у нее 3 машины грузовые, она берет там уголь, потом идет, наценку делает и перепродает. Я даже дал поручение налоговой, полиции разобраться, почему они на нашем угле спекулируют и делают такие вот себе доходы. А получилось, что выставили на это, как будто угля нет. На тот день у нас 10 вагонов стояло под разгрузкой, 20 было на подходе. У нас каждый вагон по номерам, каждый день мои люди специально для этого, они уже много лет работают и знают, как эту работу вести, они все время держат на особом контроле. Вот. И вот эта ситуация вот в этом Сарузеке, когда женщина там говорила, что угля нет у нее, или там дайте мне это. Но там, конечно, виноват аким района и зам, они должны были молча пойти, помочь, отвезти. У нас столько бизнесменов, в каждом городе у нас по 100 тонн готовим для малообеспеченных, для многодетных. Им привозим, даем бесплатно, помогаем. Вот. Никто без угля не остается. Вот. Такой ситуации нету. Вот. Видите, одна вот такая, как это, есть же понятие, ложка дегтя портит бочку меда. И казахшада мақал бар. Спасибо за подробные разъяснения. Сержан Малютбай, Сотрепорт КЗ. Добрый вечер, меня слышно? Добрый вечер, мы вас слышим. Да, у меня первый вопрос касается по покупке автомобилей. Аппарат Акима Алматинской области закупил 15 служебных автомобилей Hyundai на сумму 151 миллион тенге. Однако в 2020 году
президент Касым-Жомарт Токаев ввел мораторий на приобретение автомобилей. Поясните, пожалуйста, зачем купили автомобили в период моратория? Никакого моратория нет. Мораторий на иностранные машины. Вот. Это наши отечественные, вот, казахстанские машины. И мы эти машины покупаем только для тех, у кого уже машина свой ресурс израсходовала, он не может пешком ходить. Если начальник управления, он должен ездить по области. У нас от этого Курдайского перевала до станции Достук, знаете, сколько надо ехать? Это чисто для служебных целей. Все машины приобретены на законном основании. Потом тендера на покупку не мы проводим, а проводит Минфин по нашим заявкам. Если там где-то нарушение есть, Минфин никогда не пропустит. Министерство финансов 7 июля 2020 года сообщало о том, что в Казахстане на 3 года ввели мораторий на покупку автомобилей. Там не сказано, что нельзя покупать иностранные автомобили. В целом был запрет на приобретение служебного автотранспорта. Вы не в курсе, да, получается, этого моратория? Почему или не в есть курсе? специальные какие-то разрешающие моменты в этом моратории? Все куплено законно, отечественные автомобили, и они в соответствии с решением Акима области переданы в пользование Акимом районов, начальником управления, заместителем, другим, кому автотранспорт положен по его служебному положению. Сержан, вам четко и подробно дали ответ. Пожалуйста, переходите к следующему вопросу. Спасибо, вопросов нет. До свидания. Багдад Аслбек, Радио Азаттық, пожалуйста. Добрый день. У меня вопрос первый про события, которые происходили в поселке Пиджим в Алматинской области. Что это было? Межэтнический конфликт? Если да, то почему вы так считаете? Если нет, то почему в этом уверены? Я очень хорошо знаю Пиджим, все районы знаю, многие населенные пункты. Вот. Я знаю людей, которые там живут. Там никакого межэтнического нет. Хотели это все повернуть. Я четко, ясно сразу сказал. И я хочу сказать спасибо многим. В тот день было очень много прессы. Вот. Они все это поняли и поддержали нашу позицию. Вот. Не дали некоторым людям все это повернуть в другое русло. Дети столкнулись плечами в коридоре, подрались. Вот. Ну, правда, да, последствия чуть-чуть. Но этот мальчик уже нормально себя чувствует в больнице. Дедушка этого мальчика, который ударил, которому камень попал, он с больницы выписался. Две эти семьи между собой встретились, обговорили, друг друга простили, все. Но те люди, которые воспользовались этим, собрались, ходили по улицам и нарушали общественный порядок, кидали камни, все они взяты на заметку. Я перед приездом сюда провел РОШ, это наш оперативный штаб, которым я как Аким области руковожу. Мне там доложили и начальник ДВД генерал, КНБ, прокуратура, судьи. Мы там правовую оценку дали этим действиям. Все, кто нарушал общественный порядок, они будут наказаны. Нельзя этого делать. Но на сегодняшний день, как я знаю, они сейчас друг перед другом глаза стесняются смотреть. Они там выросли в этом поселке все вместе. Там большой поселок Пиджим очень. Почти половина на половину они там живут. Многие женатые на уйгурках, многие на казашках, брым-брымен, туз, они вот как это. И вот такая ситуация. Вот. Но на сегодняшний день там ситуация стабилизировалась. Нормально, но мы держим на контроле в любом случае. Багдад, пожалуйста, следующий вопрос. Сейчас, секундочку. Но представитель МВД Асет Успанов на заседании МВК по делам несовершеннолетних заявил, что массовая драка произошла из-за конфликта на межнациональной почве. В вашем понимании, что вы скажете на это и что в вашем понимании означает конфликт на межнациональной почве? Ну, как может межнационально, если дети шли, плечами ударились и подрались, ученики 9-10 классов,
Какой он межнациональный может быть? Если на месте казаха мог оказаться и русский, на месте уйгура мог оказаться кореец, все это потом в этот превращать, если он не разбирается, я как Аким области четко, ясно беру на себя ответственность и говорю, что там такого нету. И я попросил двух очень хороших людей, которые там живут всю жизнь, Серика Асубаева и Закиржан уйгур, Серик казах. Этот поехал, все окна застеклил за свои деньги, а Закиржан всю технику отремонтировал и всем помог, поддержал то, что они там чуть-чуть стекла разбили, другие эти вещи. Какой может быть межнациональный конфликт? Они вместе потом все это дело ликвидировали. Если мы будем, да, поэтому не надо так говорить. Я со всей ответственностью говорю, нет там никакого этого. Да, действительно, в нашей области есть много населенных пунктов, где компактно проживают уйгуры, казахи, турки, чеченцы, русские, вот в этом районе Лепси, все дружно живут, очень хорошо общаются. Вот. Очень несколько было таких случаев, когда разные национальности подерутся, сразу же выезжают откуда дети и начинают это дело переворачивать в другую сторону. Мы это не позволяем и не позволим. Но в целом есть, в целом в Алматинской области есть такая проблема, потому что это не первый конфликт. Раньше в 2007 году в Маловодном был, потом еще. Да, в Маловодном было, да, действительно, ситуация, она очень плохо потом отразилась в конечном итоге. Вы знаете, чем закончилось. Вот. Гражданина Ахметова, у него на территории он дома пострадал. Потом мы разобрались, с семьей поговорили, помогли, многие вещи, они, оказывается, годами не могли решить. Все, на сегодняшний день нормально, живут все. Но такие ситуации бывают. Все это, я считаю, если мы все, на то мы призваны, чтобы люди... У нас в Алматинской области 100 с лишним. Если в Казахстане 130, в Алматинской области 100 с лишним наций и народности живут. И каждый Наурус, я среди них хожу, они все очень довольны. Вот, благодарят Ельбаса, благодарят президента, что живут в Казахстане, что у них такие условия созданы. Вот. Багдад, пожалуйста, переходите к следующему вопросу. До вас ваши коллеги уважали ваше конечно. время. Второй вопрос. Маржан, вы тоже тратите секунды. Второй вопрос про рост цен. Сообщается, что значительный вклад в рост цен продолжает вносить Алматы и Алматинская область, которая имеет наибольший вес, индекс потребительских цен, и Алматинская область тоже 11,7%. Почему не удается сдержать цены и какие меры предлагаете? Я не знаю, где вы такие данные взяли. Самая низкая инфляция и самые низкие цены Алматинской области. Каждую субботу премьер-министр проводит селекторное совещание, и там про Алматинскую область никогда вопрос не поднимается. Последний рост цен, который по 2-3 видам продукции было, это товаропроизводители. Мы не можем все время на очень низкой цене держать, но это не выше этих пороговых цен. Человек, который работал, вырастил эту продукцию, он должен нормально продать и получить эту прибыль. Но не в ущерб тем людям, которые покупают. Поэтому мы это регулируем. Изначально сразу, это одна из областей, которая сразу выделила 3,7 миллиарда тенге, мы заключили договора. У нас и цена на хлеб, и цена на основные виды продукции, везде все контролируется. И в каждом крупном торговом центре мы с ними заключили. Там везде есть отделы, где продается наша продукция. Кроме этого, мы заключили с крестьянами и сейчас Алматинская область, где начнется совместно с министерством строительство ОРЦ, где мы будем, я когда был в Казани, я видел это. Вот. Такое же мы ОРЦ строим в Алматинской области, где без посредников товар будет поступать сразу на прилавок. Вот. И мы будем хранить его очень качественно, картошку, морковь, капусту. И в межсезонье, в зимний период, когда будет иссякать эта продукция,
Если цены будут подниматься, расти из-за дефицита, вы знаете, любой дефицит влечет за собой повышение цен, тогда наша продукция, которая качественно хранится, будет путем интервенции выбрасываться на рынок и регулировать цены. Я уже знаете, сколько лет этим занимаюсь, и у вас неправильные данные. Если нет, можете ко мне приехать, я вам прямо... Это данные Управления мониторинга реального сектора, Департамент денежно-кредитной политики Нацбанка. И я могу показать вплоть до каждой таблицы. Ну вот, 11,7%. Как вы думаете, из-за чего сложилось? Это на один из видов продукции какой-то рост был небольшой, но не выше пороговый. Я помню, когда Досаев об этом выступал, говорил, и никто об этом даже вопрос не поднимал. То есть я вы не согласны, объяснил, с данными Нацбанка? что цены иногда регулируются, но оно не должен быть выше пороговой. Она не должна влиять на инфляцию. Но в пределах пороговой не может крестьянин, который вырастил, все время цену держать от 10 тенге. Он должен прибыль получить, но должна быть доступной для народа эта цена. Хорошо, рахмет. Бағдат, спасибо за ваши вопросы. Карла Бүйенбай, информбюро КЗ. Қайырлы күн. Жуырда Алматы облысының Көкөзен 2 су қоймасында канализация құбыры жарылып, 100 тоннаға жуық балық қырылды. Осы орайда кәріз құбырларын жаңарту жұмыстары қалай жүзеге асып жатыр? Мамандардың айтуынша, олардың барлығы дерлік кеңес заманынан қалған. Сол Қарасай ауданы ол. Қарасай ауданында сол жерде канализационный сеттердің барлығы кеңес уақытынан жасалған. Соның қазіргі кезде анау износ деген бар ғой, соның барлығы өте нашар. Соны қалпына келтіруге біз жұмыс жасап жатырмыз. Сол жердегі үлкен өндірістер, сол жерде соның біреуі қағаздан қағазы. Біздің ұсынысымен олар 4-тен астам миллиард теңге қаржы бөліп, анау өзінің су құбырларын, канализационный сеттерін бәрін қалпына келтірді. Қазір біз сондай не бар? 3 жерде бұлай жағдайы қиын, ол сол Қарасай аудандағы анау поляфильтрация, очистные сооружения дейді анау. Содан кейін тағы біреуі Капчығайдың қасында, и біреуі Жаркентте. Соның үшеуі де біздің жобамызда бар, оның бәріне құжаттама жасап, қаржы бөліп, қалпына келтіреміз. Түсінікті. Алдағы уақытта қоқыс шығатын зауыттың нақты қай жерге салынатыны белгіленді ме? Бұған дейін вице-министр Қарасай ауданы Әйтей ауылы маңында салыну мүмкін екенін айтқан еді. Не шығаратын? Қоқыс жағатын зауыт. Қоқыс жағатын. Ол қоқыс жағатын зауыт біз бұрын бізде Қазақстанда өте керемет посол болған Франциядан. Ол маған келіп, екеуміз келісімге отырып, солардың технологиясымен завод саламыз деп. Содан Испаниядан келген компания. Солармен бірге біз өз деңгейімізде солармен келісім шартқа отырғанбыз. Оның біреуі мынау Илья ауданында Алматыдан Талдықорғаннан Алматыға бара жатқанда бір 20-30 шақырым жетпей, оң жақта сол жерде қоқыс жинау полигон бар. Сол жерде Испаниямен бірігіп, сондай завод салынатын болатын. Екінші завод сол анау бұрын Айтей деген ауыл бар ғой, Қарасай ауданында. Сол жерде қаланың полигоны болатын үлкен. Бір 2 жыл бұрын жанып еді ғой, соны өшіре алмай не қылғанбыз. Сол жерде уже үкіметтің жобасымен анау министрлікпен келісімге отырып, сол жерде үлкен сондай завод салынады. Сонда барлығы 2 завод салына ма Алматы облысында? Қазіргі кезде біреу біз деңгейде, біреу республиканың деңгейінде сондай 2 завод салыну жоспарда. Ал қашан қолданысқа беріледі осы заводтар? Енді бір аналардың несін мен білмеймін. Көп болса 1-2 жылда салынып бітіретін шығар. Түсінікті, рахмет, сау болыңыз. Айгерим Умат, также информбюро КЗ. Айгерим, пожалуйста. Здравствуйте, меня слышно? Здравствуйте, да, мы вас слышим.
А вот можно, у меня первое уточнение будет по докладу Алматы Габасович. Вот вы сказали, что в городах Гейт-Сити будут застраивать жилые комплексы BA Group, а помимо BA Group будут ли задействованы другие отечественные компании, стройкомпании? Да, BI Group еще на стадии рассмотрения, а уже 10 домов начали строить. Вот это Caspian Group. Там наши отечественные инвесторы тоже самое. Они строят. Но вот эта компания, которая с Сингапура, она сама строить не будет. Она будет чисто как, привлекать инвестиции и будет застройщиков нанимать. Вы поняли, Хорошо, да? тогда да. Тогда первый вопрос. Внедрят ли в городах этих с самого начала генплан, фирменный стиль, какое-то ограничение по этажности, чтобы все не получилось в разнобой? И сразу здесь уточню, как будет указана в документах прописка у жителей Гейт-Сити? И как их будут называть? Вот, например, алматинцы, вот как будут Сейчас я у жителей Гейт-Сити? Айгерим. Сразу я скажу, 4 города, один Гейт-Сити, один Грейт-Сити, вот так название, это все проектные названия. Это название потом будет этим городам даваться, когда уже на стадии завершения официально. Теперь по статусу. Эти все города находятся на территории Алматинской области. Пока такое территориальное разделение, Алматы отдельно, область отдельно. Эти города будут находиться на территории области, если потом граница не изменится. Третий вопрос по геймплану и по характеру застройки, по этажности, по другим делам. Я только что, вы, наверное, прослушали, я сказал, что вот эта сингапурская компания, когда приступила к рассмотрению вот этих 4 городов, она с чего начала? Мы раньше уже разработали геймплан и проект детальной планировки. Вот. А сейчас уже сингапурцы, у них, конечно, в этом они очень далеко ушли, и у них сильно развито жилищное строительство. Вот. С учетом казахстанских условий, потому что здесь у нас и температурный режим другой, и другие вот есть вещи, они с учетом этого сейчас все пересматривают. Вот и этажность, и дворовые территории, и объекты другие, все полностью. Вот. И они уже начали к этому приступили вместе с нашей компанией АО «Алатау», которую мы создали для реализации именно вот этого инвестиционного проекта 4 города-спутника. Вот. И они вместе начали работать. Когда это все будет уже готово, я думаю, они для всеобщего этого ознакомления выставят его и покажут и через телевидение, через все. Там будет все понятно. Следующий Тогда вопрос. вот последний вопрос. Сообщалось, что планируется начать проект ЛРТ, который свяжет Капчагай и Гейт-Сити. Кто будет строить ЛРТ? Во сколько это обойдется? И планируют ли связать Алматы и Гейт-Сити через ЛРТ? Ну, насчет Гейт-Сити и Капчагай разговор я первый раз слышу. Вот. Такого не было. Я не знаю, может, в каких-то кулуарах. Но мы вели переговоры, и этот вопрос не закрыт. Это город Талгар и аэропорт Алматинский. По Верхней Талгарской трассе, вот, там ЛРТ мы рассматривали вариант строительства параллельно с реконструкцией дороги Верхней Талгарской и Верхней Каскеленской. Вот этот вопрос, да, но мы не можем говорить на сегодняшний день, сколько он стоит. Почему? Потому что для этого надо, чтобы ТЭО разработали, технико-экономическое обоснование, а потом уже чисто проектно-сметную документацию. Ну, а ориентировочно, когда железная дорога или дорога от категорийности зависит, там исчисляется километр дороги, сколько стоит. Я это сейчас сказать не могу, потому что это большие цифры. Хорошо, спасибо. Рауан Мынбаев, Хабар 24 арнасы, мархабат. Бағана сіз айттыңыз, өңірді газдандыру жоспарын 60%-тен асады деген болатынсыз. Өңірді газдандыру мәселесін айтқан болатынсыз. 61% дедіңіз бе, әлде одан 60%-тен асады дедіңіз? 61-ге жетеміз. 61-ге жетеді дедіңіз, биыл дедіңіз. Енді облыс орталығынан алыста шалғайда жатқан елді мекендерге газды қашан жеткізуді жоспарлап отырсыздар? Және сол көгілдір отынды қандай көздерден
аласыздар? Бұл бірінші сұрақ. Қалай көздеген? Қандай көздерден аласыздар бұл көгілдір отынды? Қай жақтан келеді? Бұны кім береді сіздерге көгілдір отынды? Түсіндім. Ал екінші сұрақ ол жаңағы. Бірінші сұрақ. Бірінші сұрақ енді былай, мен әрқашан мақтанышпен айтам. Не, Бақанасты білесіз қой? Анау Балқаштың жағасында ең алыстағы тұрған біздің аудан. Қазір Бақанаста газ бар. Көшелерге газдың трубаларын бәрін жасап жатыр. Күні мен барғанда көрдім. Керемет қой. Бақанасқа дейін сол жерге біз агресс салып бітірдік. Мына жақта Үштөбеге дейін жетті. Сарыөзекке барды. Барлық бізде 20 аудан, қала 20. Оның 15-іне газ жеткіздік. Біз бастағанда 10% болатын деді. 19-10 сондай пайыз болатын. Қазір біз 59%-ға жеттік. 59. Анау 250 километр үлкен магистральды бітірдік. Сосын жергілікті бюджеттен қаражат бөліп 1 миллиард 100 миллион теңге Текеліге дейін апардық. Оның жолдан анау қасындағы ауылдардың барлығы қосылып жатыр. Ол жұмыс жоспармен жақсы істеліп жатыр. Но біз болашақта перспективаны ойлап, қазір мынау Талдықорған, ар жақта Ақсу ауданы, ар жақта Сарқан ауданы и Учарал. Сол жаққа магистральді тартуға жоба жасап қойдық. Келесі жылдан бастап үкіметтен қаражат сұраймыз. И ана жақта Чонжадан бұрып магистральді Кегенге, ар жағына Нарынқолға апарып, сол жақтың бәрін газдандыру. Соның бәрін уже жұмыс жасап, болашақта соның бәрін газдандыруға сондай неміз бар, жоспарымыз бар. Газ, өздеріңіз білесіз, біздің газ неден келеді? Бейнеуден. Біздің Қазақстанның газы. 100% қазақстандық газ, е? 100% қазақстанның газы. Анау магистральный газопровод бізден өтетін, Қытайға кететін, біз одан ала алмаймыз. Соның ішінен бізге все равно біздің газ келеді, именно Бейнеудің газы. Екінші сұрақ ауыл шаруашылығы саласына байланысты. Өңірде қандай үлкен мына ет өңдейтін кәсіпорын салуды жоспарлап отырсыздар? Бағана сіз баяндамаңызда айттыңыз, сол ет өндірісіне қатысты. Жалпы шетелдік компаниялармен, трансұлттық компаниялармен сол бағытта әріптестік орнатылды ма? Мен айттым ғой, 2 үлкен жобамыз, біреу уже практически уже жұмысқа кірісейін деп жатырмыз. Ол қандай жобалар? Ол жоба Жетісуқой. Жетісуқой Бауман деген немецкий компания, 100 жыл тарихы бар. 100 жыл. Қазір Илья ауданында бұған жер бөлдік, инфрақұрылымын бәрін жасап қойдық. Қазір жобаны экспертизаны шығараннан несіне кіріседі жұмысқа. Заводты салу бастайды. Екінші үлкен жоба Тайсонмен. Тайсон Америкалық компания. Америкалық компания. Жаңа айттым ғой, 1300 ірі қарамыз бар. Соның именно жаңа заманға сай технологиямен өнімін шығарып экспортқа жіберу. Ең бірінші жоба. Соны қазір уже тоже практически келісім шартқа қол қояды. Но онда біз қоймаймыз, үкімет қояды. Өте үлкен компания. Қазіргі әлеуеттеріңіз қандай? Алматы облысында болады. Ет өңдейтін қазіргі әлеуеттеріңіз қандай өңірдегі? Қалай? Ет өңдеу әлеуеттеріңіз қандай қазіргі таңда өңірдің? Комбинат бар ма, мысалға? Бар. Қазір салыну бар. Но барлығы былай. Бұрынғы кішкентай ғана мяс комбинаттар. Единственный Food MS дегенді бір салдық, американский технологиямен, Иранның жігіттерімен, Жамбыл ауданында. Но оның объемы кішкентай. Үлкен ондай өндірістер жоқ. Ирина, пожалуйста. Добрый вечер. Подскажите, пожалуйста, вот в сентябре ваша пресс-служба заявляла о том, что у вас в регионе будут разливать Казвак. Объем был озвучен 1 миллион доз. Хотелось бы узнать, реализованы ли эти планы, вообще как обстоит работа? Да, мы ее реализовали. Тяжелый период, когда все мы занимались. Это наша инициатива. Чисто с нашим предприятием мы выделили 420, что ли, миллионов где-то. Я сейчас примерно помню. Через СПК мы с ними заключили договор. Уже линия 100% готова. Они разлили,
я сейчас не помню, 300 что ли, или сколько-то этих тысяч вакцин, и отдали ее на сертификацию. Если там все положительно, все соответствует, тогда мы можем спокойно до 1 миллиона доз разливать. Премьер-министр был, там вице-премьер был Тогжанов, они дали высокую оценку. Результаты когда примерно? Вот когда вы ждете результаты Ну, я думаю, они сказали, что мы уже это месяца 2 тому назад сдали где-то. В скором времени получим. Хорошо, второй вопрос. Наш Казвак там. Хорошо, спасибо. Второй вопрос. Хотелось бы узнать о судьбе Капал Арасан. Насколько я знаю, эта лечебница известна не только у нас в Казахстане, но и во всем мире. И пару лет назад наши коллеги делали репортаж о том, что там очень плачевное состояние у этого курорта. Ситуация изменилась или нет? Ситуация не изменилась. Она в частной собственности, тем более заложена в банк. Я дал поручение своим управлению это занятости и это, ну, где это, социальной поддержки. Они изучили, сходили в банк, и мы, у нас были планы его полностью выкупить, отремонтировать, да, и там сделать, чтобы отдыхали наши ветераны, жители. Вот. Они что-то там сейчас какой-то, ну это не наш же, в банке в залоге, но недавно я видел одного бизнесмена, он говорит, что Амандык Абаш, мы выкупили вот эту территорию Арасан Капала, они очень богатые ребята, и мы, говорит, хотим на этой базе Арасан Капала сделать курорт международного значения. Вот, туда мы, говорит, я обрадовался, сказал, говорю, давайте мы будем у них выкупать эти путевки для наших ветеранов. Вот, сказал, все, что надо, для вас я помогу, дорогу сделаем туда. И тогда совместно мы его восстановим. О сроках пока рано, да, тоже говорите? Не, он сказал, он говорит, быстро будем делать. В этом году уже выкупят, на следующий год, говорит, начнем строить. И они еще мне что сказали, говорит, то старое здание, говорит, мы практически его не будем использовать, мы новое построим. Все, Рахмет. Почему? Потому что действительно там вода настолько лечебная, она же курорт союзного значения был раньше. Амандык Апасович, благодарю вас за уделенное время, за предоставленную сегодня информацию. По итогам сегодняшней встречи мы видим то, что главную юбилейную дату страны, 30-летие независимости, ваша область встречает с завидными результатами. Желаю вам держать планку, также дальнейшего процветания и успеха в вашей работе. Спасибо. Рахмет. Құрметті әріптестер, осымен баспасөз мәслихатын тамамдаймыз. Бүгін қойылмаған сұрақтарға міндетті түрде жазбаша түрде жауап берілетін болады. Сау болыңыздар.